Lawnsiwyd y Bartneriaeth Gofal Diogel yn mis Mawrth 2022 a pharhaodd ei cham cyntaf am tua 2 flynedd tan fis Mai 2024. Nod y Bartneriaeth oedd prysuro cyflymder a graddfa gwelliannau i ddiogelwch cleifion ar lefel genedlaethol ar draws GIG Cymru. Daeth abyrdau iechyd ac ymddiriedolaethau ynghyd â gwelliant Cymru ar sefydliad gwella gofal iechyd a chyfuno gwybodaeth leol, cymorth cenedlaethol ac arbenigedd rhyngwladol i wella ansawdd a diogelwch gofal ledled Cymru. Ar draws ei 4 maes allweddol, roedd y Bartneriaeth wedi gwreiddio yn fframwaith IHI ar gyfer gofal diogel dibynadwy ac effeithiol, sy'n nodi'r elfennau rhynggysylltiedig ar draws diwylliant, systemau dysgu ac arweinyddiaeth sydd eu hangen er mwyn i welliant ffynnu. Cynlluniwyd yr elfen arweinyddiaeth ar gyfer diogelwch cleifion i ddatblygu arbenigedd diogelwch cleifion o fewn rhwydwaith o uwch arweinwyr. Fel rhwydwaith, roedd yr arweinwyr yn rhannu ac yn dysgu gyda'i gilydd ac yn dod yn noddwyr ar gyfer diogelwch cleifion o fewn eu sefydliadau. Ceisiodd hyfforddi ac annog ar gyfer diogelwch cleifion, ddatblygu carfan o arbenigwyr hyfforddi o blith cydweithwyr ar draws GIG Cymru a oedd â sylfaen mewn gwelliant. Fe wnaethant gefnogi timau, swyddogion gweithredol ac uwch arweinwyr diogelwch wrth gyflwyno gwelliant yn y Bartneriaeth. Ynghyd â IHI, fe wnaethom gynnal ymweliadau safle sylfaenol ar byrddau iechyd a'r ymddiriedolaethau sy'n cymryd rhan yn y Bartneriaeth Gofal Diogel. Fe wnaethom dreulio amser gydag unigolion, timau ac adrannau i ddysgu am eu heriau a'u cyflawniadau ac i ddeall eu diwylliant, eu systemau dysgu a'u harweinyddiaeth i nodi'r cymorth yr oedd ei angen arnynt i wella diogelwch cleifion. Roedd y tri cham hynny'n bwydo i mewn i'r gydweithredfa gofal diogel, a welodd dros gyfnod o 19 mis, 37 o dimau ar draws GIG Cymru yn cyflawni prosiectau atal dirywiad o fewn ffrydiau gwaith, gofal cymunedol, gofal dydd a gofal acywt. Ategwyd y gwaith hwn gan ffrwdwaith arweinyddiaeth a oedd yn cefnogi defnyddio'r systemau dysgu sefydliadol, y diwylliant a'r amgylcheddau gwaith sy'n ofynnol er mwyn i welliant lwyddo. Yn ystod sesiynau dysgu'r gydweithredfa, galwadau hyfforddi a chymorth wedi deilwra, gwelsom dimau'n cyflawni gwaith rhagorol gan arwain at lwyddiannau pendant o fewn eu sefydliadau. Roedd y llwyddiannau'n cynnwys gostyngiad sylweddol mewn ataliadau ar y galon ymhlith cleifion ac anghenion llawfeddygol cymhleth ar ward mwrdd iechyd Prifysgol Aneurin Bevan, cynnydd mewn cydymffurfiad a siarci bwysedd hylif o 10% i 90% ym mwrdd iechyd Prifysgol Hywel Dda, gostyngiad o ran cludo achosion o gwympiadau nad ydynt yn rai niweidiol o ddarparwyr gofal cartref yn ardal Abertawe, a byrddau iechyd, Prifysgol Betsi Cadwaladr a Chaerdydd ar Fro yn cydweithio i sefydlu gwasanaethau Call for Concern. Yn ogystal â'r llwyddiannau hynny, ymddangosodd dysgu dyfn yn ystod y 2 flynedd gyntaf y Bartneriaeth Gofal Diogel, rhyw weithgarwch gwerthuso ffurfiol, adborth gan gyfranogwyr a'n myfyrdod ein hunain. O fewn gweithrediaeth GIG Cymru, rydym yn cymhwyso ein holl ddysgu o gam cyntaf y Bartneriaeth Gofal Diogel i'r hyn a ddaw nesaf. Yr ydym wedi bod yn ei gyd-ddylunio gyda chydweithwyr a chyfranwyr cyhoeddus i roi ansawdd wrth galon gofal iechyd ar draws GIG Cymru.